Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Kuckt d'Äntwert, Wéi heescht déi korrekt Fro? Wéi? Wou? Wéi laang? Wéi? Mir wunnen an der Vakanz am Hotel. Wou wunne mir? Ech stinn an der Woch um 6 Auer op. Wéini stinn ech op? Hie schafft an der Stad. Wou schafft hien? Hatt ësst normalerweis an der Kantin. Wou ësst hatt? Si ginn zu Fouss schaffen. Wéi gi si schaffen? Mir fléie mam Fliger an d'Vakanz. Wéi fléie mir an d'Vakanz? D'Kanner kucken nëmmen eng Stonn Tëlee den Dag. Also nee, d'Kanner kucken nëmmen eng Stonn den Dag Tëlee. Sou ass et richteg. Wéi laang kucken d'Kanner Tëlee? Nëmmen eng Stonn den Dag. Hatt kënnt géint 18 Auer heem. Wéini kënnt hatt heem? Ech fuere mam Bus op d'Aarbecht. Wéi fueren ech op d'Aarbecht? Ech léiere Lëtzebuergesch an enger Sproocheschoul. Jo, wou? Wou léieren ech Lëtzebuergesch? An enger Sproocheschoul. Ech wunne scho 5 Joer zu Lëtzebuerg. Wéi laang? Scho 5 Joer. Hie geet tëschent 22 Auer an 23 Auer schlofen. Oder hie geet tëschent 10 an 11 schlofen. Wéini? Wéini geet hie schlofen? Ech ginn heiansdo an de Restaurant. Wéi oft? Heiansdo, parfois. Mäin Numm ass Faber. Wéi, wéi heeschs du? Mir fueren zwou Wochen an d'Vakanz. Wéi laang fuere mir an d'Vakanz? Meng Nopere si sympathesch. Wéi si meng Noperen? Mir iessen owes all zesummen doheem. Wou iesse mir? Mir fueren zweemol am Joer an d'Vakanz. Wéi oft fuere mir an d'Vakanz? Hie mécht zweemol d'Woch Sport. Wéi oft mécht hie Sport? Mir geet et gutt, Merci. Wéi geet et? Hie schafft an der Stad. Wou schafft hien? Ech gi reegelméisseg an d'Kontroll bei den Zänndokter. Wéi oft? Reegelméisseg. Hatt ass zënter 10 Joer Hausfra. Wéi laang ass hatt Hausfra? Ech schaffe vun 8 bis 5 Auer. Wéi laang schaffs du? Kanns och soe wéini schaffs du, jo. Wéini schaffs du? Hie mécht seelen de Stot, rarement, wéi oft? Hie geet eemol d'Woch an eng Formatioun, wéi oft? Eemol d'Woch. Hie léiert de Weekend eng Stonn Lëtzebuergesch. Wéi laang léiert hie Lëtzebuergesch? Hie geet owes an d'Dusch. Wéini geet hien an d'Dusch? Ech stinn um 7 Auer op. Wéini stees du op? Mir gi samschdes moies akafen. Wéini gees du akafen? Voilà. Lo sinn ech awer mol gespaant, ob ech dat do alles richteg geléist hunn. Dann kucke mer eis d'Léisung mol un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ah, ass net alles richteg. Ech schaffe vun 8 Auer bis 17 Auer. Dat ass da sécher wéi laang? Schaffe vun 8 bis 5. Ja. Fantastesch! Bravo! Super! Ja, et si scho 5 Minutten. Kuckt iech den Exercice un, ass net einfach, mee kann ee ganz gutt domadder wéini, wou, wéi laang, wéi, wéi oft trainéieren. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!